Dios mío, ven en mi auxilio. Señor, date prisa en socorrerme. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Aleluya. Salve, soberano eterno Dios vivo, que desde siempre has sido juez temible y justo, Padre siempre bondadoso y misericordioso. Tú eres el Padre de todos los hombres y ángeles. Nada se puede esconder ante ti. En tu ciencia amorosa envuelves todo y a todos. Los querubines rodean tu trono. Los santos serafines te alaban sin cesar. Jamás apartas tu mirada amorosa de tus criaturas que has llamado a existir y a quienes deseas colmar contigo mismo. Padre bueno, te ofrecemos nuestro amor con corazón agradecido. Entonamos tu alabanza y proclamamos tu santo nombre. Que todas las criaturas te reconozcan en tu bondad de Padre. Que todas las criaturas te honren y todas las criaturas te amen de todo corazón. A ti te sea dada ahora y para siempre adoración, alabanza, honor y gloria por tu hija envuelta del sol, nuestra Madre admirable. Padre divino, esperanza amorosa de nuestras almas, que todos los hombres te conozcan, te honren y te amen. El Señor tenga piedad y nos bendiga, ilumine su rostro sobre nosotros. Conozca la tierra tus caminos, todos los pueblos tu salvación. Oh Dios, que te alaben los pueblos, que todos los pueblos te alaben. Que canten de alegría las naciones, porque riges el mundo con justicia. Riges los pueblos con rectitud y gobiernas las naciones de la tierra. Oh Dios, que te alaben los pueblos, que todos los pueblos te alaben. La tierra ha dado su fruto,
Nos bendice el Señor nuestro Dios. Que Dios nos bendiga, que le teman hasta los confines del orbe. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Padre divino, esperanza amorosa de nuestras almas, que todos los hombres te conozcan, te honren y te amen. Padre divino, bondad infinita que se derrama sobre todos los pueblos, que todos los hombres te conozcan, te honren y te amen. Aleluya, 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 aleluya. Doy gracias al Señor de todo corazón, en compañía de los rectos, en la asamblea. Grandes son las obras del Señor, dignas de estudio para los que las aman. Esplendor y belleza son su obra, su generosidad dura por siempre. Ha hecho maravillas memorables, el Señor es piadoso y clemente. Él da alimento a sus fieles, recordando siempre su alianza. Mostró a su pueblo la fuerza de su poder, dándoles la heredad de los gentiles. Justicia y verdad son las obras de sus manos. Todos sus preceptos merecen confianza, son estables para siempre jamás. Se han de cumplir con verdad y rectitud. Envió la redención a su pueblo, ratificó para siempre su alianza. Su nombre es sagrado y temible, primicia de la sabiduría es el temor del Señor. Tienen buen juicio los que lo practican, la alabanza del Señor dura por siempre. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Padre divino, bondad infinita que se derrama sobre todos los pueblos,
que todos los hombres te conozcan, te honren y te amen. Padre divino, rocío reconfortante de la humanidad, que todos los hombres te conozcan, te honren y te amen. Alaba, alma mía, al Señor. Alabaré al Señor mientras viva. Tañeré para mi Dios mientras exista. No confiéis en los príncipes, seres de polvo que no pueden salvar. Exhala el espíritu y vuelven al polvo. Ese día perecen sus planes. Dichoso a quien auxilia el Dios de Jacob, el que espera en el Señor su Dios, que hizo el cielo y la tierra, el mar y cuanto hay en él, que mantiene su fidelidad perpetuamente, que hace justicia a los oprimidos, que da pan a los hambrientos. El Señor liberta a los cautivos, el Señor abre los ojos al ciego, el Señor endereza a los que ya se doblan, el Señor ama a los justos, el Señor guarda a los peregrinos, sustenta al huérfano y a la viuda, y trastorna el camino de los malvados. El Señor reina eternamente, tu Dios Sión de edad en edad. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Padre divino, rocío reconfortante de la humanidad, que todos los hombres te conozcan, te honren y te amen. Cuando Israel era niño, yo lo amé, y de Egipto llamé a mi hijo. Cuanto más los llamaba, tanto más se alejaban de mí, seguían sacrificando a los baales y quemando incienso a los ídolos. Sin embargo, yo enseñé a andar a Efraín, yo lo llevé en mis brazos, pero ellos no comprendieron que yo los sanaba. Con cuerdas humanas los conduje con lazos de amor, y fui para ellos como quien alza el yugo de sobre sus quijadas. Me incliné y les di de comer. ¿Cómo podré abandonarte, Efraín? ¿Cómo podré entregarte, Israel? ¿Cómo podré yo hacerte como Adma? ¿Cómo podré tratarte como a Seboim? Mi corazón se conmueve dentro de mí, se enciende toda mi compasión. No ejecutaré el furor de mi ira, no volveré a destruir a Efraín, porque yo soy Dios y no hombre, el Santo en medio de ti, y no vendré con furor. En pos del Señor caminarán, Él rugirá como un león, ciertamente Él rugirá, y sus hijos vendrán temblando desde el occidente. De Egipto vendrán temblando como aves, y de la tierra de Asiria como palomas, y yo los estableceré en sus casas, declara el Señor.
Estas cosas habló Jesús, y alzando los ojos al cielo dijo: Padre, la hora ha llegado, glorifica a tu Hijo, para que el Hijo te glorifique a ti, por cuanto le diste autoridad sobre todo ser humano, para que Él dé vida eterna a todos los que le has dado. Y esta es la vida eterna, que te conozcan a ti, el único Dios verdadero, y a Jesucristo a quien has enviado. Yo te glorifiqué en la tierra, habiendo terminado la obra que me diste que hiciera. Y ahora glorifícame tu Padre junto a ti, con la gloria que tenía contigo antes que el mundo existiera. He manifestado tu nombre a los hombres que del mundo me diste. Eran tuyos y me los diste, y han guardado tu palabra. Ahora han conocido que todo lo que me has dado viene de ti, porque yo les he dado las palabras que me diste, y las recibieron y entendieron que en verdad salí de ti, y creyeron que tú me enviaste. Vengo para eliminar el temor excesivo que mis criaturas tienen de mí, y para hacerles comprender que mi alegría está en ser conocido y amado por mis hijos, es decir, por toda la humanidad presente y futura. Santo Dios, Santo fuerte, Santo inmortal, ten piedad de nosotros. Me mostraré como Padre de quienes más sufren en la tierra, de los pobres leprosos y los que están en condiciones semejantes. Santo Dios, Santo fuerte, Santo inmortal, ten piedad de nosotros. Me mostraré como Padre de aquellos hombres que se encuentran desamparados y excluidos de cualquier sociedad humana. Santo Dios, Santo fuerte, Santo inmortal, ten piedad de nosotros. Me mostraré como Padre de los afligidos, de los enfermos y sobre todo de los agonizantes. Santo Dios, Santo fuerte, Santo inmortal, ten piedad de nosotros. Me mostraré como Padre de las familias, de los huérfanos, de las viudas, de los prisioneros, de los obreros y de la juventud. Santo Dios, Santo fuerte, Santo inmortal, ten piedad de nosotros. Me mostraré como Padre de los jefes de Estado y como Padre de su nación. Santo Dios, Santo fuerte, Santo inmortal, ten piedad de nosotros. Kyrie eleison, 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 Kyrie eleison. Kyrie eleison, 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 Kyrie eleison. Kyrie eleison, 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 Kyrie eleison. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino,
hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Padre amado de todos los hombres, acoge benigno esta oración que te ofrecemos llenos de gozo. Cumple tus promesas, que los hombres al conocer tu verdadera imagen se convertirán a ti y retornarán a casa. Haznos instrumentos de tu amor y tu misericordia. Te lo pedimos por Jesucristo nuestro Señor y nuestro Dios, que contigo y el Espíritu Santo vive y reina por los siglos de los siglos. Recibamos la bendición paternal y divina en el nombre del Padre y del Hijo y del Espíritu Santo. Te Deum laudamus, te Dominum confitemur, te Eternum Patrem omnis terra veneratur, tibi omnes angeli, tibi cedet universe potestates, tibi cherubim et seraphim incessabili voce proclaman. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt cieli et terra majestatis gloriae Tuae. Te gloriosus apostolorum chorus, te prophetarum laudabilis numerus, te martyrum candidatus laudat exercitus, te per orbem terrarum sancta confitetur ecclesia. Patrem immense majestatis venerandum tuum verum et unicum filium, sanctum quoque paraclitum spiritum. Tu rex gloriae Christe, tu Patris sempiternus es Filius, tu ad liberandum suscepturus hominem non horruisti virginis uterum, tu revicto mortis acureo aperuisti credentibus regnat celorum. Tu ad exteram Dei seres in gloria Patris, iudex crederis esse venturus, tergo quesumus tuis famulis subveniquos preciosus sanguine remisti, eterna facum sanctis tuis in gloria numerari. Salvum fac populum tuum, Domine, et benedice hereditati Tuae, et regeos et extole illos usque in aeternum. Per singulos dies benedicimus te, et laudamus nomen tuum in saeculum, et in saeculum saeculi. Dignare Domine, die isto sine peccato nos custodire. Miserere nostri, Domine, miserere nostri. Fiat misericordia Tua, Domine, super nos, quem atmorum speravimus in Te, Domine, speravi, non confundar in